אונז האלטן מיר דף ט"ו עמוד ב', נעכטן אגב אורחא, נעכטן האבן אונז גערעדט וועגן סופלייען, פארקויפן פאר א supplier, דאס איז געווען די שאלה, so די הלכה איז אז מ'טאר נישט פארקויפן א בהמה גסה פאר א גוי, דאס איז by the way נישט תלוי אין מנהג, דאס איז א עיקר הדין, מ'טאר נישט פארקויפן פאר א גוי א בהמה גסה, רב האט פארקויפט א חמור, צו רב אדער רבה? האט פארקויפט א חמור פאר א supplier א איד וואס פארקויפט פאר גוים, האט אים איינער פון זיינע תלמידים, איך געדענק נישט ווער עס איז געווען, אפשר מסתם אביי, האט אים פארגעהאלטן, ווער איז עס געווען? אה, אביי פארשטייט זיך, איז אביי פארהאלט אים פאר, ווי ווי קען מען טון אזא זאך, און אביי איז אים מוכיח, פון כמה פלעצער האט ער זיי אפגעפרעגט די זאך, מען קען עס נישט טון, no excuses, רבה האט געוואלט, רבה איז נאכגעלאפן יענעם, און למעשה איז נישט אנגעקומען. אבער די וועג וויאזוי מ'האט געפראווט אז מ'טאר נישט פארקויפן פאר איינער וואס סופלייט פאר אידן פאר גוים איז דורך א הלכה וועגן פארקויפן געווער פאר גוים. so מ'רעדט שוין פון דעם גיימיר שוין אריין אביסל מער אין דעם. איז אונז זעמיר דא אמר רב דימי בר אבא אונטן ט"ו עמוד ב'. אמר רב דימי בר אבא כדרך שאסור למכור לעובד כוכבים כך אסור למכור לליסטים מישראל, אזוי ווי מ'טאר נישט פארקויפן געווער פאר א גוי ווייל ער איז חשוד אויף רציחה, אזוי אויך טאר מען נישט פארקויפן פאר א אידישע גנב, א אידישע ליסטים. די גמרא היכי דמי, אי דחשיד דקטיל, פשיטא היינו עובד כוכבים, זייער א scary line אין די גמרא, אבער די גמרא basically זאגט אזוי, אויב איז א איד וואס איז חשוד אז ער הרג'עט מענטשן, איז היינו טעמא דשופר היינו טעמא דמגילה, פאר די זעלבע סיבה וואס מ'טאר נישט פארקויפן פאר א גוי, טאר מען נישט פארקויפן פאר א איד וואס איז א רוצח. ואי דלא קטיל, אויב א איד וואס איז נישט חשוד אז ער גנב'עט, אז ער הרג'עט, איז מיט דעם אז ער איז א גנב, אמאי לא? וואס איז מיך א נפקא מינה וואס ער טוט פאר פרנסה? סוף כל סוף איז אויב איז ער נישט חשוד אויף רציחות פארוואס טאר איך אים נישט פארקויפן קיין gun? כ'הער נישט. יא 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 ווייל יעדע גוי איז חשוד אויף רציחה. אה. אה אה, איז איז לאמיר זען וואס די גמרא ענטפערט, משהו כזה, לאמיר זען, זאגט די גמרא אזוי, זאגט די גמרא אזוי, לעולם דלא קטיל, והכא במאי עסקינן במשמיטה, דזימנין דעביד לאצולי נפשיה, אז ער איז א גנב, און די געווער איז וואס געבט אים די ability זיך ארויסצודרייען, יעצט זימנין, וואס איז די לשון זימנין דעביד לאצולי נפשיה, אמאל דארף ער עס האבן ווען ער וויל זיך ראטעווען, so, ס'איז א מחלוקת ראשונים וואס די פשט דא איז. ס'קען זיין דא צוויי זאכן. ס'קען זיין ווי אבן מאיר זאגט, וואס כ'מיין דאס וואס רש"י זאגט, און דאס איז אז אז יא, ס'איז דא ליסטים וואס זיי זענען וואס זענען רוצחים. אונז רעדט מיר נישט פון אזא מענטש. אונז רעדט מיר פון א ליסטים וואס איז להדיא נישט קיין רוצח. ס'דא מענטשן די וועג ווי זיי באקומען יענעמ'ס זאכן איז מ'הרג'עט א מענטש און מ'נעמט זיין עסן, מ'נעמט זיין געלט. מ'רעדט נישט פון אזא מענטש. אזא מענטש איז פשוט, מ'דארף דאך אפילו נישט זאגן. אונז רעדן מיר פון איינער וואס ער זוכט צו נעמען די געלט און גיין, ער זוכט נישט דא צו הרג'ענען און צו גיסן בלוט, נאר וואס? נאר וואס געבט אים די ability צו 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 זיין א גנב? זיין gun. אזוי ווי אונז זאגן מיר כסדר נאך פון אל קאפאון אז a good word and a gun can do a whole lot more than a good word alone. איז איז דיין gun איז וואס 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 enable ט די גניבה. פיין. דאס דאס זאגט רש"י. ס'איז דא א אנדערע מהלך וואס זאגט אבער אז אוודאי זוכט ער נישט צו הרג'נען, אבער force מיך נישט, יא, אויב דו גייסט מיך force ן וועל איך מוזן, און וועגן דעם איז אסאך מאל הרג'עט ער יא, סוף כל סוף דו געסט אים א gun, ער גייט נוצן די gun, ווען גייט ער נוצן די gun? ווען מ'לויפט אים נאך, סאו אזוי, ער קומט אן על עסקי ממון, ער קומט נישט אן על עסקי נפשות, אבער נאכדעם וואס געשעט? ער גנב'עט און ער לויפט אוועק, ער לויפט ער לויפט ער לויפט, לויפט אים נאך, גייט ער נוצן זיין gun, און ממילא טארסטו נישט געבן די gun. פיין, ס'איז צוויי אנדערע מהלכים, איינס איז אז מצד די גניבה און איינס מצד אז ס'גייט טאקע צוקומען צו נפשות. על כל פנים, א איד א ליסטים אפילו איינער וואס איז נישט חשוד אויף רציחה טאר מען אים נישט פארקויפן קיין געווער. תנו רבנן, אין מוכרין להם פאר די גוים תריסים, תריסים זענען shields אזעלכע, ויש אומרים מוכרין להם תריסים. so ס'איז מחלוקת צו מ'מעג פארקויפן תריסים פאר א גוי אדער נישט. מאי טעמא אילימא משום דמיגן עליה. פארוואס זאל מען נישט מעגן? איז תריסים נישט עפעס וואס מען הרג'עט מיט, לכאורה. right? ס'איז א defense. איז פארוואס טאר מען עס נישט פארקויפן? איז די אמת איז, ווייל לא מעלין ולא מורידין. ס'איז דאך דא א הלכה אז א גוי טאר מען נישט ראטעווען זיין לעבן. מען דארף אים נישט הרג'נען, מען זאל נישט, מען טאר אים נישט הרג'נען. אבער מען טאר אים נישט ראטעווען אויך נישט. so מיט דעם וואס דו פארקויפסט אים א shield, איז געסט אים חיות. זאג מיר אילימא משום דמיגן עליה ווייל ס'באשיצט אים, אי הכי אפילו חיטה ושעורה נמי לא. אויב אזוי חיטה מיט שעורים עסן זאל מען אויך נישט מעגן פארקויפן ווייל דו געסט אים חיות. אמר רב, אי אפשר הכי נמי, ביסט גערעכט basically. נאר חיטים ושעורים איז נישט דא אזא זאך, מען קען נישט נישט פארקויפן פאר די גוי חיטים ושעורים, אונז וואוינען מיר דא אין גלות און whatever, ס'איז נישט א זאך וואס מען קען טון, אבער געווער איז א זאך וואס מען קען זיך ארויסדרייען און מען קען עס טון, חיטים ושעורים מיט די עצם market קען נישט זיין אז מען זאל exclude ן די גאנצע גוי'אישע population פון די market ווייל דאס וועט גורם זיין tremendous אנטיסעמיטיזם, אבער תריסים make up an excuse, איז ממילא דאס, אבער בעצם די סיבה פארוואס מען טאר נישט פארקויפן תריסים איז טאקע וועגן דעם ווייל ס'איז חיותו. איכא דאמרי זאגט די גמרא, תריסין היינו טעמא דלא, דכי שלימזי קטלי בגווייהו, אז זיי נוצן עס אלס א weapon, סוף כל סוף ס'איז א גרויסע שטיקל אייזן אדער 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 שווערע האלץ whatever it was, און ווען וואס געשעט ווען זיי זענען אין מלחמה, און מ'רעדט דא פון hand to hand combat, אין hand to hand combat so דו האסט האט געהאט א וואס האט ער געהאט? ער האט געהאט א spear, ער האט געהאט א שווערד, א javelin, whatever זיינע כלים וואס ער האט געהאט האט ער אויפגענוצט, איינס אריינגעשטאכן דא, איינס האט ער געווארפן דארט, ער האט שוין גארנישט, ער איז empty hand, וואס גייט ער יעצט נוצן אין hand to hand combat? אין hand to hand combat איין זאך וואס ער האט יעצט איז א shield, און ממילא גייט דער דאס נוצן אלס א weapon, און פאר די זעלבע סיבה מ'טאר נישט קויפן א גוי א weapon, מ'טאר נישט קויפן weapons, איינע פון די weapons איז תריסים, תריסים איז בכלל weapons, ס'איז נישט בכלל defense, ס'איז בכלל offense, אויב אזוי טאר מען נישט פארקויפן. ויש אומרים מוכר להם תריסים, און דער וואס האלט אז מוכר להם תריסים איז ווייל ער זאגט דכי שלימזי מערק ארקע, ער זאגט אז ווען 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 ס'נוצט זיך אויף די געווער כאפט מען פליטה און מ'לויפט, און וועגן דעם מ'נוצט נישט די געווער אלס א offensive weapon, אמר רב נחמן אמר רבה בר אבוה, הלכה כיש אומרים, די shield נוצט מען נישט יא. אמר רב נחמן אמר רבה בר אבוה, הלכה כיש אומרים, אמר רב אדא בר אהבה, אין מוכר להם עששיות של ברזל. מען פארקויפט נישט קיין solid blocks כאילו פון אייזן טאר מען נישט פארקויפן פאר א גוי, נישט נאר געווער טאר מען נישט פארקויפן פאר א גוי, נאר נאר iron, solid solid iron טאר מען נישט פארקויפן, פארוואס מאי טעמא? משום דחשי ליה מינייהו כלי זין, ווייל מען מאכט פון דעם כלי זין. זאגט מר אי הכי אפילו מרי וחציני נמי. זאגט די גמרא אויב אזוי זאל מען נישט מעגן פארקויפן anything וואס איז געמאכט פון iron, אפילו א אקער אייזן זאלסטו נישט מעגן פארקויפן, פארוואס ווייל ער קען עס מאכן, ער קען עס melt ן און ער קען מאכן דערפון א שווערד. זאגט די גמרא, אמר רב זביד בפרזי להינדאה, אז ס'איז נישט אסור צו פארקויפן אייזן, ס'איז נאר אסור צו פארקויפן א געוויסע iron וואס Indian iron, אזוי האט עס געהייסן, וואס פון דעם מאכט מען געווער, אבער סתם אייזן, עס איז דאך דא כל מיני אייזענעס, די אייזן וואס מען מאכט farming tools איז נישט די זעלבע אייזן וואס מען מאכט וואס מען מאכט געווער, און ממילא איז נישט דאס איז נישט די נקודה, די עששית של ברזל וואס מען האט געזאגט, דאס איז פרזי להינדאה, דאס איז Indian אייזן, דאס מאכט מען געווער, דאס טאר מען נישט פארקויפן, נישט נאר די געווער נאר אויך נישט די אייזן, אבער אבער די אייזן, סיי די אייזן און סיי די actual material וואס מען מאכט. די actual כלי שדה, דאס מעג מען יא פארקויפן. והאידנא דקא מזבנינן, פרעגט די גמרא איינס פארקויפט מען דאך יא פארן גוי פרזי להינדאה, אמר רב אשי לפרסאי דמיגנא עילויה. איז דו קענסט נישט וויסן אויב דאס איז א מין א תירוץ, אבער אז דאס איז פאר די אונזער היינטיגע גוים די פרסים וואס זיי באשיצן אונז, so זיי זענען חלילה נישט אונזער enemy, דאס איז, איך בין אייביג זייער suspicious ווען ווען אידן זאגן אויף די גוים אז זיי באשיצן זיי, דאס sound כמעט ווי די גוי האט געליינט די גמרא און האט עס גע. ס'איז אינטערעסאנט פון די גמרא נישט דא נישט דא קיין גרויסע צענזור, די צוויי זאכן האבן נישט קיין שייכות אבער די פרסאי דמיגנא עלן, דא האבן מיר געליטן צרות צרורות פון די פרסאי אבער פיין. איז איז זאגט תוספות איז היינט אויכעט מעג מען פארקויפן גוים מהאי טעמא, יא? איז תוס' דארפסטו זיכער זיין suspicious ווען תוס' זאגט אזא זאך. אבער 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 למעשה תוס' זאגט אזוי להלכה, תוס' זאגט נישט אזוי פאר די צענזור, תוס' זאגט להלכה אז מען מעג היינט פארקויפן ווייל די גוים באשיצן אונז. די פראבלעם איז אז דער זעלבער תוס' איז ארויסגעטריבן געווארן אין אפאר יאר שפעטער פון France מיט די רציחות און שמדות, און פון Britain און פון אלע אנדערע פלעצער אבער פיין. פיין. זאגט די גמרא אזוי, עגלים וסיכין. ס'קען זיין די ווארט איז עפעס אנדערש. ס'קען זיין די ווארט איז אז אז אונז פארקויפן פאר א set up police system אדער דאס, אז איך פארקויף נישט פאר רוצחים, איך פארקויף פאר די פאר די state און די state בעצם claim ט על כל פנים מיך צו באשיצן. דאס איז נישט קיין פראבלעם. וואס? יא יא, איך בין מחדד וואס דא שטייט, אז פאר פריוואטע גוי מעג מען אפשר נישט פארקויפן, אבער אבער פאר די state, יעצט איי די state קען קען turn its back און whatever, פיין, דאס איז א צווייטע מעשה, ס'איז נישט פשט אז איך איך supply געווער פאר רוצחים. איך supply עס פאר די state און די state claim ט על כל פנים אז זיי דארפן אונז באשיצן ממילא מעג איך, און די אייבערשטער זאל אונז אפהיטן, הנותן תשועה למלכים whatever פיין. עגלים וסייחים. עגלים וסייחים מעג מען אויכעט נישט, און נאכדעם איז געווען א מחלוקת צו א שבירה מעג מען פארקויפן אדער נישט, רבי יהודה מתיר בשבירה. so די די לאמיר צוריק גיין צו די משנה. בהמה גסה טאר מען נישט פארקויפן פאר א גוי. זייער גוט. יעצט פארוואס? האט מען נעכטן געזען צוויי טעמים, דריי טעמים. אבער it boils down to צוויי general, basically ס'איז איין גרויסער טעם. די טעם איז א גזירה אין הלכות שבת. אז מ'האט מורא צו פארקויפן די בהמה פאר די גוי איז אזוי, איין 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 גזירה איז אז איך האב מורא עס צו פארקויפן פארן גוי איז דעמאלטס איז היות איז איז מ'איז גוזר אטו מכירה אטו שואל שאילת שכירות, און שאילת שכירות איז עס מתייחס צו דיך, און וועגן דעם די גוי טוהן מלאכת שבת בהמתך, האסט א לאו אין די תורה בהמתך, איז איז דאס איז problem number one, problem number two איז אז דו גייסט פארקויפן שבת בין השמשות, און ערב שבת בין השמשות און ער וועט גיין איז דא א מחמר, בקיצור די פראבלעם פון פארקויפן א בהמה גסה פאר א גוי האט צו טוהן מיט הלכות שבת, יעצט בין כך ובין כך איז די פראבלעם איז נאר נוגע פאר א בהמה וואס קען ארבעטן. יא, א מחמר איז א truck, און א שבירה קען נישט שלעפן גארנישט, יא. ניין, ניין, מען רעדט דאך פון א שבירה, האט דאך א צובראכענע פיס. so, איז, איז אזא בהמה איז נישט, איז נישטא קיין פראבלעם פון מחמר. און א בהמה וואס קען נישט חורש זיין און דש זיין איז דאך זיכער נישטא קיין פראבלעם פון חורש גארנישט, נישטא קיין פראבלעם. so שבירה זאגט רבי יהודה, מעג שוין קויפן א שבירה. ווייל ס'נישטא קיין שום קיין שום מכשול וואס קען ארויסקומען פון פארקויפן א בהמה וואס איז נישט ראוי למלאכה, די חכמים זענען חולק. זאג מיר איך דארף פארשטיין וואס איז די מחלוקת די חכמים רבי יהודה. תניא רבי יהודה מתיר בשבירה מפני שאינו יכול להתרפאות ולחיות, ווייל ער קען נישט ער קען נישט געזונט ווערן, יא מיינט ס'האט צובראכענע פיס, א זאך וואס קען נישט זיך אויסגעהיילט ווערן, און ממילא אה פארוואס קויפט מען עס? מ'קויפט עס צו עסן, און עסן איז נישט קיין פראבלעם, איך מעג פארקויפן, דאס האב איך שוין נעכטן געזען אין די דף, אז א גוי וואס וואס קויפט א בהמה צו שחיטה מעג מען פארקויפן, ווייל דאס איז ווידער נישט דא אלע חששות, און פאר שחיטה מעג איך פארקויפן, און by the way, בדרך כלל א בהמה איז אזוי, סתם שור איז עומד לשחיטה, I'm sorry איז עומד למלאכה, וועגן דעם טאר מען נישט, אבער א any בהמה וואס איך האב א סיבה צו זאגן אז ער קויפט עס לשחיטה מעג מען אים פארקויפן טאקע, וועגן דעם זאגט רבי יהודה, רבי יהודה מתיר בשבירה, פארוואס? וועגן דעם, אמרו לו חכמים. ולא מרביעים עליה ויולדת. כ'הער נישט. ווער רעדט פון א חמור דא? ניין, מ'רעדט פון א שור. מ'רעדט פון א שור, פארוואס זאל מען רעדן פון א חמור? מ'קען פונקט רעדן פון א חמור אויך, אבער יעצט רעדט מען פון א שור. זאגט די גמרא, זאגט רבי יהודה, זאגן די חכמים אז דו זאגסט אז ער גייט עס שעכטן, פארוואס גייט ער שעכטן? ווייל ער קען נישט אויסגעהיילט ווערן. זאגט די גמרא, ס'איז דא א אנדערע option. אז ס'קען דאך נאך האבן babies, און ממילא מ'גייט עס האלטן דארט, און אויב מ'האלט עס דארט איז דא א פראבלעם, נאכאמאל, מ'טאר נישט קויפן א בהמה וואס די גוי גייט האבן, דו קענסט קויפן א בהמה אויב ער גייט עס גלייך שעכטן, אבער אויב ער גייט עס גלייך, אויב ער גייט עס נישט שעכטן, און ער האלט עס אינדערהיים, איז דעמאלטס איז דא א פראבלעם, מ'טאר נישט. יא, meaning, ס'איז דא א איסור פון פארקויפן א בהמה גסה. יעצט אזוי, אויב שעכט ער עס, איז קיינער ווייסט נישט אויב יא פארקויפט נישט פארקויפט, עס איז steak, קיינער ווייסט נישט וואס איז דא געשען. אבער אויב יעדער איינער ווייסט, יעדער איינער קען מיין אקס, מיין אקס איז א באקאנטע cripple אקס וואס האט א צובראכענע פיס, שלעפט זיך ארום אין שטאט, איז יעדער איינער קען אים. און מ'וועט זען יעצט ביי גוי פאר פינף יאר שלעפט ער זיך, יעדער איינער ווייסט אז ס'איז אסור. אויב שעכט ער עס איז נישט דא דער פראבלעם. יעצט. אריינגיין אין די nuance אז דאס איז א צובראכענע איז אזא אקס, מיר ווילן נישט, איך וויל נישט אזויפיל nuance. ס'איז דא א איסור פון פארקויפן א בהמה גסה, finish. זאג מיר אזוי, רבי יהודה זאגט פארוואס מעג מען פארקויפן א שבירה, ווייל ער גייט עס שעכטן. זאגן די חכמים ער גייט עס נישט שעכטן, ס'קען נאך האבן babies. ס'איז א זאך וואס איז useful, גערעכט ער קען נישט אקערן ער קען אבער האבן babies. זאגט די גמרא, אמרי לו ולא מרביעין עליה ויולדת, וכיוון עליה ויולדת אסור להושיע. אמר להם, לכשתלד. נו נו, רוף מיך ווען זי האט א baby. זי האט נישט קיין קינדער, נישט דא אזא זאך. פארוואס? זאגט די גמרא אלמא, די ווארט אין דעם איז לא מקבלת זכר. ס'איז נישט פשט אז א בהמה מיט א צובראכענע פיס קען נישט האבן קיין baby. ס'איז א בהמה מיט א צובראכענע פיס איז גייט איז איז גייט נישט טראגן גייט גייט זיך נישט לאזן אז זכרים זאלן זאלן mate ן מיט איר. ווייל ווייל ס'וועט וויי טון, I guess ס'האט יסורים און ס'וועט נישט לאזן. און ממילא איז היות ס'איז נישט דא קיין תילוד פראבלעם איז גייט מען נישט שעכטן. again, לסיכום, ס'דא מחלוקת רבי און די חכמים, א קי מיט א צובראכענע פיס, וואס איז נישט דא אין דעם קיין פראבלעם פון מחמר, ס'נישט דא אין דעם קיין פראבלעם פון. פון הלכות שבת, מעג מען פארקויפן פאר א גוי אדער נישט? רבי יהודה זאגט אז יא, עס איז נישטא קיין אישוס, די רבנן זאגן אז נישט, פארוואס? ווייל מ'איז משהה ויולדת און ס'איז מראית עין און מ'טאר נישט. זאגט רבי יהודה, און וואס זאגט רבי יהודה צו דעם? זאגט רבי יהודה אז נישט, מ'איז נישט משהה, פארוואס? לכשתלד, רוף מיך ווען דעמאלטס, ס'גייט נישט געשען. בן בתירא מתיר בסוס. so נאך א exception פאר די rule איז געווען, א סוס מעג פארקויפן א פערד פאר א גוי, אפילו בהמה גסות טאר מען נישט, א פערד מעג מען יא. פארוואס? תניא, בן בתירא מתיר בסוס, מפני שעושה בו מלאכה שאין חייבין עליה חטאת. ורבי אוסר. איז אזוי, וואס איז, וואס זענען די מלאכות וואס מען איז חייב אויף א בהמה? חריש ובקציר, מחמר, דאס זענען פארשידענע זאכן, דאס איז מער נוגע לאמיר זאגן א אקס און א און א און א און א, דאס איז מער נוגע א אקס, לאמיר זאגן חריש און דש מיט די אלע זאכן איז נוגע א אקס מער, לאמיר זאגן, און א חמור גראדע אויכעט. יא, לא תחרוש בשור ובחמור יחדיו, איז א חמור איז עפעס מ'האט חורש געווען מיט. משא און mules אויכעט גראדע. אבער אין מחמר איז נוגע מער חמורים. א סוס, די פרא, אפילו מען קען, קענסט טון טויזנט זאכן, אבער די primary function פון א פערד איז צו רייטן אויף דעם. וועגן דעם באקומט מען א פערד. דאס איז די, דאס איז די use פון א פערד. וועגן דעם, א פערד, יעצט רייטן אויף א פערד שבת איז א איסור דרבנן, נישט קיין איסור דאורייתא. ס'איז א איסור, קען מען גייט אראפשלעפן א דאס, ס'איז א איסור, חי נושא את עצמו כידוע. וואס? דו קענסט, די שאלה איז, די שאלה איז נישט וואס מען קען, מען קען טון אסאך זאכן, אבער די שאלה איז וואס די primary function איז. די primary function פון א פערד איז צו רייטן אויף דעם. וועגן דעם מעג מען עס פארקויפן. ווייל ס'איז א איסור דרבנן. ווען די עיקר איז א איסור דאורייתא פון חרישה, פון מחמר, איז עס דא, פיין. זאגט די גמרא, תניא בן בתירא מתיר בסוס מפני שהוא עושה מלאכה שאין חייבין עליה חטאת. ורבי אוסר מפני שני דברים. רבי אסר'ט. פארוואס? אחד משום תורת כלי זין ואחד משום תורת בהמה גסה. וואס מיינט דאס? זאגט די גמרא אזוי, בשלמא תורת כלי זין איכא דקטיל בסחיפיה, אז די גוים ווען זיי גייען אין מלחמה נוצן זיי די פערד צו stampede ן די מענטשן און זיי גייען straight אריין און ממילא עס איז א כלי זין, און פאר whatever סיבה מען האט געזען פריער אז ס'איז אסור למכור להם כלי זין, אדער תריסין אפילו, און אפילו די אייזן צו מאכן כלי זין, איז א פערד וואס איז אויך א שטיקל כלי זין טאר מען נישט פארקויפן פאר א גוי, אלא תורת בהמה גסה מאי, וואס הייסט תורת בהמה גסה? אמר רבי יוחנן לכשיזקין מטחינין בריחיים בשבת, אמר רבי יוחנן הלכה כבן בתירא אז מען קען עס נוצן צו טון א מלאכה דאורייתא, פארוואס? ווייל ווען א פערד מען קען שוין נישט רייטן אויף דעם, טוט מען א אנדערע מלאכה, און דאס איז אז מען נעמט עס זאל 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 פאר די מיל, דער וואס האט געליינט Animal Farm, בענדזשאמין, איך ווייס נישט אויב איז באקאנט מיט Animal Farm, בענדזשאמין די אלטע די אלטע חמור וואס איז ער איז ער איז אין טשארדזש פון די מיל, anyway, עיין שם שם. איז דאס איז די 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 ענין וואס מען האט געטון ביי א מיט א מיט א פערד וואס קען שוין נישט רייטן, איז מען נעמט אים פאר א מיל, און דאס איז א מלאכה, דאס איז א דאורייתא בהמתך, טוחן איז איז איינע פון די ל"ט מלאכות, בהמתך איז א ברבים, און ממילא פאר די זעלבע סיבה איז תורת תורת בהמה גסה, תורת בהמה גסה איז איז א פערד אויכעט נוגע וועגן דעם איז טאר מען נישט פארקויפן א פערד, אבער די הלכה איז נישט אזוי, די הלכה איז כבן בתירא זאגט רבי יוחנן אז מען קען יא פארקויפן א פערד פאר א גוי. איבעיא להו, שור של פטם מאי, תיבעי לרבי יהודה תיבעי לרבנן. so, א שור של פטם מיינט געשטאפטע, ס'מיינט veal, יא? ווי הייסט עס veal? הע? veal איז א איז א קעלבעלע. אה, אבער מ'שטאפט עס נישט? אה, מ'שטאפט נישט veal? ניין ניין, מ'שטאפט, ס'איז דא אזוי שטאפן קעלבעלעך אויך. הע? okay. ניין ניין, זיי לייגן עס נישט אריין אין א פלאץ וואו מען לייגט אריין עסן. ניין, איך וועל דיר ווייזן. איך ווייס פון וואס איך רעד. פיטום עגלים, יא, איך רעד פון פיטום עגלים. נו, על כל פנים, איז א פטם, מפטם זיין א שור, די idea איז אז מען נעמט א בהמה, און מען טוט עס כל מיני בעלי חיים, און מען וויל עס מאכן גראב. איז היינט איז דא shots פאר דעם, אבער אמאל איז איז מען האט עס אנגעשטאפט, יעצט די אקס מען האט אנגעשטאפט גייט מען נישט נוצן צו אקערן אין פעלד, כ'מיין מען קען technically, ערשטנס מען קען נישט, ער איז צו גראב, ער רוקט זיך נישט, אבער technically ס'קען, די שאלה דא איז אזוי, די שאלה איז די אקס וואס יעדער איינער פארשטייט די בהמה איז לשחיטה, ס'איז עומד לשחיטה, איז דא דא א פראבלעם, איז אזוי, לויט רבי יהודה זאל מען זיכער מעגן, ווייל רבי יהודה האלט דאך א שבירה וואס קען נישט טון א מלאכה, איז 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 אויב דאס איז נישט עומד למלאכה, right? דאס איז נישט עומד למלאכה אזוי ווי א שבירה איז נישט עומד למלאכה. יעצט obviously וואס איז די חילוק? יענע בהמה די שבירה קען נישט געזונט ווערן, די בהמה קען יא געזונט ווערן. דאס איז איבעיא לרבי יהודה. דאס אז רבי יהודה זאגט אז מען מעג פארקויפן א שבירה, איז דאס נאר ווייל א שבירה קען נישט געזונט ווערן, אדער ווייל די שבירה איז נישט עומד פאר מלאכה? וועגן דעם. דאס איז שאלה number one. און לויט די רבנן קען מען פרעגן פארקערט. דאס אז די רבנן אסר'ן א שבירה, איז ווייל סוף כל סוף א שבירה איז. נו, לאמיר זען, איך ווייס נישט, דארף לאזן די גמרא, איך געדענק נישט. איבעיא להו, שור של פטם מאי, תיבעי לרבי יהודה תיבעי לרבנן, תיבעי לרבי יהודה עד כאן דקא שרי בידיה אלא בשבירה פארוואס דלא אתי לכלל מלאכה, עס גייט קיינמאל נישט זיין ראוי למלאכה, אבל האי, דער געשטאפטע אקס דא, איז דכי משהי ליה, הונגער אים אויס פאר א וואך צייט, איז ער back to shape און דעמאלטס קענסטו אים געהעריג אקערן מיט אים אסור לכלל מלאכה, וועגן דעם זאל זיין אסור. או דילמא ניין, או דילמא פארקערט, אפילו רבנן לא קא אסרי התם, אלא דסתמא לאו שחיטה קאי. א אקס איז נישט עומד לשחיטה, מצד די state, א אקס בעצם איז נישט עומד לשחיטה, אבער האי דסתמא לשחיטה קאי, ער איז א product, פשט איז אזוי, א אקס מיט א צובראכענע פיס איז איז א צובראכענע קאר, א צובראכענע truck, א צובראכענע truck איז נאכאלץ נישט קיין, יא עס האט נישט קיין שם בפני עצמו, right? דא, די בהמה איז בעצם אין א אנדערע aisle אין די store, ער איז א product וואס איז עומד לשחיטה, מען פארקויפט אים אין די meat aisle, יא מען פארקויפט אים נישט אין די tractor aisle, איז. איז אויב אזוי וואלסטו געזאגט אז אפילו רבנן שרו, תא שמע, דאמר רב יהודה אמר שמואל של בית רבי, די משפחה פון רבי איז געווען מורא'דיג מקורב למלכות, וועגן דעם האבן זיי געדארפט, איז איז היו מקריבין שור של פטם ביום אידם, זיי האבן געדארפט supply ען א גרויסע שור של פטם אין די ביי די חגא פאר די פאר די governor, אזוי האבן זיי געדארפט טון, יעצט איז נישט געווען קיין קרבן חלילה, ס'איז געווען א געוויסע tax וואס זיי האבן געדארפט געבן אלס א מקורב למלכות אויף די יום טוב דארפסטו שיקן, דארפסט שיקן א שיינע מתנה פאר די פאר די פאר די קעניג. יא, א meat board. און חסר ד' ריבעוון. ס'קאסט פערציג טויזנט, פערציג טויזנט whatever currency ס'איז געווען. הע? יא יא, ס'האט געקאסט. איז אזוי, איז איז וואס איז געווען איז אזוי, חסר ד' ריבעוון שאין מקריבין אותו היום, אלא למחר. די בית רבי האט זיך געלאזט קאסטן פערציג טויזנט whatever די currency דארט געווען אז זיי זאלן עס זיי זאלן מעגן deliver ן די meat board אויף די נעקסטע טאג ווייל רבי האט נישט געוואלט לפני ידיים של עובד כוכבים אפילו מען זאל מעגן משום איבה whatever היתר זיי האבן געהאט אבער ס'איז נישט איינגענעם און ממילא מען האט געלאזט קאסטן די שוחט דארט אז מען זאל קענען ברענגן צום נעקסטן טאג די נעקסטע יאר חסר ד' ריבעוון שאין מקריבין אותו חי אלא שחוט די נעקסטע יאר האט מען גע'פועל'ט אז מען זאל קענען ברענגן נישט א לעבעדיגע אקס, א גרויסע גראבע אקס, אז מ'זאל קענען ברענגען א meat board. געשאכטן, דעמאלטס האסטו נישט האלב פון די problems. פיין. די נעקסטע יאר איז חסר ד' ריבעוון שאין מקריבין אותו כל עיקר, מ'זאל פטור ווערן. זאגט די גמרא, לאמיר, פאר מאי טעמא, לאו משום דאתי לרשו. דא רעדט מען פון א שור של פטם, און א שור פטם, לכאורה רבי האט געהאלטן, פארוואס האט זיך בית רבי געלאזט קאסטן אזויפיל? ווייל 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 מען טאר נישט פארקויפן אפילו א שור פטם טאר נישט פארקויפן פאר א גוי. זעהסטו פון דעם אז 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 אפילו לרבי יהודה איז אויך אסור צו פארקויפן א שור פטם. זאגט גמרא לטעמיך שאין מקריבין אותו היום אלא למחר מאי טעמא? איז לטעמיך. שאין מקריבין אותו היום אלא למחר. אה, זאגט די גמרא וואס האסטו אויפגעטון אז אז דו ברענגסט עס מארגן? אויב א בהמה גסה איז אסור, אויב א בהמה, וואס ווילסטו זאגן? וואס ווילסטו מוכיח זיין? אז א שור פטם איז אסור. זאגט די גמרא אויב א שור פטם איז אסור, וואס האסטו אויפגעטון פון עס ברענגן מארגן? מארגן טאר מען דאך אויך נישט ברענגען א שור פטם. אלא מוזטו זאגן, רבי מעקר מילתא בעי. רבי האט געוואלט stop ן די גאנצע זאך. רבי האט נישט געזוכט די גאנצע ענין ביי די חגא צו supply ען דא מתנות פאר די גוי. רבי האט נישט געוואלט. וסבר יעקר בתר פורתא ופורתא. רבי האט פארשטאנען אז די איינציגסטע וועג, בית רבי האט פארשטאנען אז די איינציגסטע וועג דאס צו stop ן איז יאר ביי יאר slowly טוישן די זאך, אזוי טוישן די precedents און ממילא מ'עט קענען מאכן אנדערש. פיין. זאגט די גמרא וכי משהי ליה ברי. איין מינוט. ועביד מלאכה. אמר רב אשי, אמר רבי זירא בר תורה, משהינן ליה ועביד על חד תרתי. פרעגט די גמרא וכי משהי ליה ברי ועביד מלאכה? יא דאס איז אמת? מיין איך אזוי, וואס איז די גאנצע שאלה predicated? אויף וועלכע הנחה? אז דא איז דא א בהמה וואס איז יעצט נישט ראוי למלאכה, ער איז צו heavy. אבער אויב דו גייסט אים starve ן פאר א וואך, ער וועט פארלירן הונדערט פונט, איז דעמאלטס וועט ער זיין ראוי למלאכה. זאגט די גמרא דאס איז אמת? אזוי די מציאות? מציאות אז דו נעמסט א גראבע אקס וואס איז געווען אזוי דאס, ער וועט קענען ארבעטן נאכאמאל אדער איינמאל ער זיצט אויף די couch ווערט ער א couch potato? זאגט די גמרא, אמר רב אשי אמר ליה זבידא בר תורא, אמר ליה זבידא, אז בר תורא משינא ליה ועבד אחד תרין, ניין פארקערט, אזאנס, ער קען ארבעטן אזויפיל ווי צוויי, אויב דו מאכסט מיט אים די joke און דו געסט אים צופיל און דאס איז דאס וועט ארבעטן א מחיה, so פיין. פיין. אדער ניין, זבידא בר תורא דארף מען זאגן. אז זבידא בר תורא, ניין, ניין ניין, אזוי ווי איך האב פריער געזאגט, זייער גוט. זבידא וואס ער איז געווען א פאטער, אז א בר תורא, אזא מין אקס וואס מען האט אזוי געטון, פיין, אזוי. אונז זעמיר קלאר דא? מ'קען גיין ווייטער? לאמיר גיין, זאגט די הייליגע משנה. איי רגע, לאמיר פשוט מאכן א קליינע סיכום. אונז האבן געהאט א ענין וועגן א פערד האבן מיר געהאט א מחלוקת, און נאכדעם האבן מיר געהאט א שור של פטם, א איבעיא, אויב א שור של פטם וואס איז נישט יעצט עומד למלאכה, פארקערט ס'איז דווקא עומד לשחיטה, מעג מען יעצט פארקויפן אדער נישט, תיבעי לרבי יהודה ווייל דאס איז reversible versus א שבירה וואס איז נישט reversible, תיבעי לרבנן ווייל למעשה דאס איז בעצם walking meat, איז די הלכה איז, איז א איבעיא לרב שטייט אין די גמרא. אבער למעשה זאגט די גמרא אז ער קען ארבעטן בעסער, ultimately גייט ער יא קענען ארבעטן בעסער. זאגט די הייליגע משנה, אין מוכרין להם דובים ואריות וכל דבר שיש בו נזק לרבים, אז מ'טאר נישט פארקויפן א בער אדער א לייב, אדער anything וואס איז א נזק לרבים טאר מען נישט פארקויפן פאר א גוי, א public hazard. אין בונין עמהן בסילקי גרדום אצטדיא בימה. so פארשידענע structures מעג מען נישט בויען מיט זיי. וואס זענען זיי? א gallows, א די אצטדיא איז א gladiator stadium, און נאכדעם די אנדערע זאכן זענען די בימה און די בסילקי זענען אביסל ווייניגער קלאר וואס זיי זענען, אבער זיי זענען זאכן וואס מען האט דן געווען מענטשן דארט למיתה, און ממילא דאס איז א זאך וואס א איד טאר נישט האבן קיין שייכות, עס אלץ האט מיט מיתה לכאורה, אז דאס זענען זאכן וואס ברענגען אזוי ווי מען טאר נישט פארקויפן כלי זין איז דאס דו טארסט נישט זיין part פון די murder machine, אדער סיי אפילו פאר legal purposes און קל וחומר פאר entertaining purposes טארסטו נישט זיין part פון די פון די פון דעם, אבל בונין עמהן במסעות ובית מרחצאות. אבער די די courts I guess אדער סתם structures אזוי ווי א מרחץ אפילו אין די structures איז דא געטשקעס אבער ס'איז נישט קיין בית עבודה זרה ס'איז נישט מיוחד פאר דעם איז דאס מעג מען יא דאס מעג מען יא דאס מעג מען יא בויען מיט זיי. okay. הגיע לכיפה שמימינו לבית כוכבים מוסר לבנות. אז meaning דאס אז דו מעגסט מאכן א מרחץ לאמיר זאגן פאר די פאר א גוי, so דו האסט א גוי'שע client ער רופט דיך אן, די contractor, ער וויל דו זאלסט בויען א מרחץ פאר אים. יעצט אין די אלטע צייטן אין יעדע מרחץ איז דא א גרויסע שיינע געטשקע. so דו מעגסט בויען די מרחץ אפילו איז דא א געטשקע אין די מרחץ. און אפילו די געטשקע, די גאנצע מרחץ וועט הייסן על שם די געטשקע, נישט קיין פראבלעם. אבער די platform, די עצם platform ווי מען גייט לייגן די געטשקע, דאס טארסטו נישט בויען. אלעס חוץ דעם מעגסטו בויען און דארט דארפסטו stop ן. אמר רב חנן בר רב חסדא, ואמרי לה אמר רב חנן בר רבא אמר רב, חיה גסה הרי היא כבהמה דקה לפירכס, אבל לא למכירה. so, פירכס איז, אין בקיצור נמרץ, אן ווערן צו stuck אין די נושא, איז אזוי, א ווען מען שעכט א בהמה איז אזוי, א טויטע בהמה איז נבילה, דאס איז נישט כשר. א בהמה וואס שטארבט אינמיטן שחיטה איז נבילה, איז טאר מען נישט עסן, ווייל די די בהמה דארף שטארבן אלס א result פון שחיטה, נישט נישט אינמיטן די שחיטה. אויב ער שטארבט אינמיטן די שחיטה איז ער געשטארבן אינמיטן די מעשה, איז ער א שטיק נבילה. פירכס מיינט אז ס'דארף זיך ווארפן נאך די שחיטה. פיין. וויפיל ס'דארף זיך ווארפן, א בהמה דקה דארף זיך ווארפן אזויפיל, א בהמה גסה דארף זיך ווארפן אנדערש, זיי ביידע דארפן זיך ווארפן, און אן די ווארפן איז א נבילה. so, א חיה גסה, so א גראבע, א גרויסע חיה, וואס מיינט לאמיר זאגן I guess א הערש, איז לאמיר זאגן א חיה גסה, אזוי וואלט איך זיך פארגעשטעלט, איך ווייס נישט, איז זיין זיך ווארפן rules איז אזוי ווי בהמה דקה. פיין, חיה גסה הרי כבהמה דקה לפירכס אבל לא למכירה. אבער בנוגע די איסור מכירה פון פארקויפן א א חיה גסה איז א חיה גסה אזוי ווי בהמה גסה. אזוי ווי בהמה גסה איז אסור אזוי אויך די חיה גסה אסור. ווייל א בהמה דקה איז מותר, יא מקום שנהגו. אבער דאס וויל ער זאגן אז חיה גסה הרי כבהמה דקה לפירכס פירכס איז די זיך ווארפן ביי די שחיטה, אבל לא למכירה, מכירה האט ער א דין ווי א בהמה גסה, אז מ'טאר נישט פארקויפן. ואני אומר, איך זאג, אף למכירה מקום שנהגו למכור מוכרין שלא למכור אין מוכרין. פיין. איז דא דא מחלוקת אויב מ'מעג פארקויפן א חיה גסה. דאס איז למעשה די מחלוקת. okay. תנן. אין מוכרין להם דובים ואריות וכל דבר שיש בו נזק לרבים. so, א לייב מיט א בער. וואס זענען לכאורה חיות גסות, טאר מען נישט פארקויפן, וכל דבר שיש בו נזק לרבים. זאגט די גמרא איז טעמא, די משנה איז מסביר, טעמא דאית ביה נזק לרבים, הא לית ביה נזק לרבים שרי, זעהסטו פון דעם קלאר א ראיה בעצם צו רב, יא אז יא אמר רב, ניין, ואני אומר, צו די ואני אומר, זעהט מען א ראיה צו די ואני אומר אז מ אז אז מ'מעג יא פארקויפן א חיה גסה. אמר רבה בר עולא, ס'איז נישט קיין ראיה, ווייל כ'וועל זאגן בארי שווה, ואליבא דרבי יהודה. ניין, ס'קען זיין אז ער מיינט ממעט צו זיין איז, אז נישט אז ער קומט ממעט זיין א חיה, ס'איז נישט ער קומט ממעט זיין א חיה גסה וואס איז נישט קיין מזיק, ער קומט ממעט, ניין, ניין, ער קומט, ניין, ער קומט, ס'שטייט אין די משנה אז מ'טאר נישט קויפן א ארי, מ'טאר נישט קויפן א ארי וכל דבר שיש בו נזק לרבים, זאגט די גמרא אז ארי שווה, אז ארי שווה מעג מען יא, וואס נישט ראוי למלאכה. יעצט ארי איז נישט מורא'דיג ראוי למלאכה anyway. הא? אין די משנה, ניין ער קען נישט, ניין ער קען נישט, ער איז א handicapped ארי, א handicapped ארי קען גארנישט טון. ניין, פארקערט, דאס איז וואס ער זאגט. ס'שטייט אין די משנה אז א לייב טאר מען נישט פארקויפן. פיין. יעצט, וכל דבר שאינו נזק לרבים. וואס איז א לייב וואס איז נישט קיין נזק לרבים? א tame lion. וואס ער איז א חיה גסה, מעג מען פארקויפן אדער נישט? משמע די משנה יא. איז אויב אזוי אין משנה שטייט בפירוש אז מען מעג פארקויפן א חיה גסה. זאגט די גמרא ס'איז נישט קיין ראיה, די חיה גסה וואס די משנה זאגט מען מעג פארקויפן רעדט פון א ארי שבור אז ער קען גארנישט טון, עס גייט ווי ווי רבי יהודה. און לעולם א ארי וואס איז נישט קיין שבור טאר מען טאקע נישט פארקויפן אפילו ער איז א בני תרבות, אפילו ער איז א tame lion טאר מען אים נישט פארקויפן. רב אשי אמר, סתם ארי שבור יצא למלאכה. רב אשי זאגט דאס צוקומען דערצו אז יעדע לייב א מלאכה קען ער דאך נישט טון anyway, וואס איז די סיבה וואס מען טאר נישט פארקויפן א בהמה גסה ווייל ער גייט טון א מלאכה, א ארי קען נישט טון קיין מלאכה, און ממילא איז מעג מען פארקויפן א ארי אפילו נישט אפילו נישט קיין וואס? ניין אבער ער זאגט דאס איז רבי יהודה, ער זאגט אזוי לעולם א חיה גסה טאר מען נישט פארקויפן. אפילו any חיה גסה טאר מען נישט פארקויפן. און ארי מעג מען מעג מען יא פארקויפן א tame lion. פארוואס? נישט ווייל ניין! ווייל יעדע ארי איז א שווה. דאס איז די ווארט. ווייל יעדע ארי איז בעצם א שווה. ס'גייט ווייטער לויט רבי יהודה. עס זאגט אזוי, די אונזער משנה גייט ווי רבי יהודה. רבי יהודה איז מתיר צו פארקויפן א בהמה גסה וואס האט א צובראכענע פיס. יעדע לייב האט א צובראכענע פיס. בנוגע זיין productivity, ער איז נישט קיין productive בהמה, חיה, און ממילא איז איז מתורת שבור איז יעדע ארי וואס איז tame מעג מען פארקויפן. מיתיבי, כשם שאין מוכרין להם בהמה גסה, כך אין מוכרין להם חיה גסה, ואפילו במקום שמוכרין להם בהמה דקה, חיה גסה אין מוכרין להם. אה, א אפענע דאס אז מען טאר נישט פארקויפן א חיה גסה. זאגט די גמרא תיובתא דרב חנן בר רבא תיובתא. א אפענע ברייתא וואס זאגט קלאר אז א חיה גסה טאר מען נישט פארקויפן. רבינא רמי מתניתין א ברייתא די זעלבע שקלא וטריא אויף א אנדערע אופן. ער פרעגט א מתניתין א ברייתא משנה. שטייט אזוי. אונז האבן געלערנט אין משנה אין מוכרין להם דומין ורואות כל דבר שיש בו נזק לרבים. טעמא דאית ביה נזק הא לית ביה נזק מוכרין. שטייט לכאורה נישט משנה משמע אז א א לייב לאמיר זאגן וואס איז בני תרבות א tamed lion זאל מען מעגן פארקויפן. ורמינהו כשם שאין מוכרין בהמה גסה כך אין מוכרין חיה גסה אפילו במקום שמוכרין בהמה דקה חיה גסה אין מוכרין. אה, איז א סתירה די משנה און די ברייתא. מעג מען פארקויפן א ארי וואס איז בני תרבות אדער נישט? און משנה, בארי שבור ואליבא דרבי יהודה. און רב אשי זאגט די זעלבע זאך, סתם ארי שבור יצא למלאכה. איז די שקלא וטריא זאגט ער אביסל אנדערש. זאגט איז דא א סתירה אין די משנה און די ברייתא, מעג מען פארקויפן א חיה גסה אדער נישט? זאגט די גמרא ניין, לעולם טאר מען נישט. אדער אונזער משנה רעדט טאקע פון א ארי שבור אליבא דרבי יהודה, אדער יעדע ארי איז א שבור, אבער לעולם די הלכה איז אנדערש אפילו א חיה גסה טאר מען נישט פארקויפן. מתקיף לה רב נחמן מאן לימא לן דארי חיה גסה, דילמא חיה דקה, סתם. מאמר המוסגר אויף די גאנצע שקלא וטריא דא. אונז זעמיר busy ברענגען א ראיה פון א ארי אז אזוי אדער אזוי. ווער זאגט א ארי איז בכלל א חיה גסה? אפשר א חיה דקה. יעצט מספקני אויב ער האט אמאל געזען א ארי. כ'ווייס נישט מיני. ארי וועגט אסאך. די אמת איז אונז דארף מיר, חלילה מ'טאר נישט אזוי זאגן, איך פרעג עפעס אנדערש, איך מיין צו פרעגן, וואס איז די גדר פון א פון א בהמה, וואס מאכט א בהמה גסה א בהמה גסה? א אקס איז א בהמה גסה, ווער האט דיך געזאגט? יעצט obvious, קיינער איז נישט חולק אויף דעם, די שאלה איז פארוואס? כ'ווייס נישט, איך וואלט זיך פארגעשטעלט ווייל ער וועגט א טאן, און ווער ס'איז א ציגעלע וואס וועגט 100 פונט. יא אבער שור בן יומו קרוי שור, דאס איז נישט די ענין. אבער די שאלה איז א לייב full size וועגט, איז א גרויסע גראבע זאך, איז נישט קיין איז נישט קיין ציגעלע. כ'ווייס נישט, איך פרעג. לאמיר גיין ווייטער. די זעלבע שקלא וטריא, נאר אויף נאך א דריטע אופן. רב אשי דייק מתניתין מותיב תיובתא. תנן, אין מוכרין להם דובים ואריות וכל דבר שיש בו נזק לרבים. טעמא דאית ביה נזק, הא לית ביה נזק מוכרין. אה, so דאס האט מען שוין פריער מדייק געווען, אבער ער גייט א step ווייטער, ער זאגט אזוי, טעמא ארי. ער ער קומט אריין פארקערט, די זעלבע שקלא וטריא וואס מ'האט געזען ביז יעצט, נאר backwards. ער זאגט אזוי, פארוואס רעדט אונז אין די משנה פון דווקא פון ארי? אה, מוז מען זאגן, ווייל די סתם ארי שבר אצל מלאכה. אבל מידי אחרינא דעביד מלאכה, לא. תיובתא דרב חיננא בר רבא תיובתא. פארוואס מוז די משנה רעדן פון א ארי? ווייל א ארי מיט א דוב פארוואס זיי שטייט אין די משנה אז זיי מעג מען פארקויפן ווען זיי זענען נזק לרבים? ווייל נאר זיי זענען useless פאר anything else מעג מען. אבער א אנדערע חיה וואס די חיה איז theoretically א wildebeest לאמיר זאגן וואס דו קענסט אקערן מיט דעם אזא זאך איז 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 אסור אפילו אן דעם אז זי איז אזוי נזק לרבים דאס איז אסור סתם אזוי. איז ווידער תיובתא דרחמנא ווידער תיובתא. וחיה גסה מיהת מאי מלאכה עבדא. וואסערע מין מלאכה קענסטו מיט מיט א חיה גסה? חיות, וואס איז די חילוק צווישן א חיה און א בהמה? א חיה איז נישט tame, און ממילא וואסערע מלאכה קענסטו טון מיט א wildebeest? ער ארבעט נישט פאר דיך, ער איז נישט דא צו ארבעטן. אמר אביי, אמר לי מר יהודה דבי מר יוחנא, אמר לי מר יהודה, אז דבי מר יוחנא, תחני רחיים בערודה, אז ביי די מר יוחנא פלעגט מען די רחיים דארט, די בענדזשעמין הנ"ל, פלעגט מען נוצן, ביי די רחיים פלעגט מען נוצן wild wild חמורים. יעצט דאס איז אפאר שורות וואס איז סך הכל וועגן נעמען. איז די מימרא וואס אונז האבן יעצט געזען, וואס איז געווען די שאלה? צו א חיה, לאמיר פשוט זען מ'זאל נישט פארלוירן ווערן, צו מ'מעג פארקויפן א חיה גסה, אדער ס'איז תלוי מקום שנהגו, דאס איז געווען אונזער שאלה יעצט, right? אונז זעמיר געבליבן די גמרא למעשה הלכה, און מ'האט געזען דורכאויס די גאנצע שקלא וטריא אז א חיה גסה טאר מען נישט פארקויפן, across the board, חיה גסה האט א הלכה אזוי ווי א בהמה גסה, אזוי איז געבליבן די הלכה אין די גמרא. יא די גמרא האט געפרואווט, די גמרא האט געהאט די שקלא וטריא אויף דריי אנדערע אופנים, אבער פון אלע דריי מהלכים איז אויסגעקומען די זעלבע זאך, אז פון די משנה און די ברייתא, דו לייגסט זיי צוזאם צוזאמען און די דרייסט עס ביידע וועגן, איז קומט אויס פון די משנה basically אז עס אדער די משנה רעדט פון א ארי שבור, אדער סתם ארי שבור אצל מלאכה, נאר וועגן דעם איז מותר באופן וואס איז נישט קיין בני נזק, וואס איז נישט מזיק, otherwise איז עס אסור. זאגט די גמרא אמר רבי זירא כי הוינן בי רב יהודה, ווען איך בין ביי רב יהודה אין ישיבה, אמרי לן, גמירי מינאי, אמר לן האט ער אונז געזאגט אזוי, גמירי מינאי הא מילתא, הערטס פון מיך גוט די הלכה, די דמגברא רבה שמיע לי. איך האב עס געהערט פון א גרויסע מענטש. ולא ידענא, איך האב נישט געוואוסט, אי מרב אי משמואל. רבי יהודה איז דאך געווען א תלמיד פון רב און שמואל, געווען א תלמיד פון ביידע פון זיי. איז נישט געווען צופיל אזעלכע, געווען א תלמיד פון ביידע. נאך רב איז אוועק איז ער געגאנגען לערנען ביי שמואל. און איז ער האט געזאגט איך האב עס געהערט פון א גברא רבה, אבער רבי זירא זאגט איך געדענק נישט צו ער האט עס נאכגעזאגט, וועלכע גברא רבה ער האט עס נאכגעזאגט, פון רב אדער שמואל. אז וואס? אז חיה גסה הרי כבהמה דקה לפירכס. אז by the way יעצט focus ן אונז אויף די פירכס part, נישט אויף די אויף די אנדערע part. אז לפירכס, אז בנוגע ווי אזוי ס'דארף מפרכס זיין נאך די שחיטה, וואס דארט איז דא א חילוק צווישן א בהמה גסה און א בהמה דקה, אז א חיה גסה דארף מפרכס זיין ווי א בהמה דקה. כי אתאי לקרקינא, כ'בין געקומען צו קרקיניא, אשכחתיה לרב חייא בר אשי דיתיב וקאמר משמיה דשמואל, אה! חיה גסה הרי כבהמה דקה לפירכס. אמינא, שמע מינה משמיה דשמואל איתמר. יארן לאנג איך האב נישט געוואוסט וועם מיין רבי האט נאכגעזאגט פון רב אדער שמואל, יעצט זעה איך אז מ'זאגט עס נאך פון שמואל, אה, איז על כרחך פון שמואל. כי אתאי לסורא באקומט צו שמואל, אשכחתיה לרבה בר ירמי', און כ'זעה יא בימי דגלוסי וקאמר משמיה דרב. חיה גסה הרי כבהמה דקה לפירכס. אמינא, שמע מינה איתמר משמיה דרב, ואיתמר משמיה דשמואל. סאו ס'דא וואס האבן עס נאכגעזאגט פון רב, ס'דא וואס נאכגעזאגט פון שמואל, כנראה וועגן דעם האב איך אויך נישט געדענקט, ווייל קען זיין דער רבי האט עס טאקע נאכגעזאגט פון ביידע. כי סליקית להתם, ווען איך בין געקומען קיין ארץ ישראל, אשכחתיה לרב אסי, געטראפן רב אסי, דיתיב וקאמר, אמר רב חמא בר גוריא משמיה דרב, חיה גסה הרי כבהמה דקה לפירכס. קומט עס צוריק צו רב'ס נאמען. אמרי ליה האב איך אים געזאגט ולא סבר לה. מר דמן מרא שמעתא רבה בר ירמי', דו האלטסט נישט, דו, איך האב געמיינט דו האסט עס נאכגעזאגט פון רבה בר ירמי', איך מיין, די, די, meaning אזוי, ער האט געהערט אין סורא אז מ'זאגט עס נאך בשם רבה בר ירמי', איז קומט יעצט רבי זירא און ער הערט ווי רמי בר חמא, ווי רב חמא בר גוריא זאגט עס נאך פון רב, זאגט ער אים, דאס איז נישט, איך האב געמיינט די הלכה קומט פון רבה בר ירמי', אמר ליה פסי אוכמי, פסי אוכמי מיינט עפעס א שווארצע זאך, שווארצע כלי, וואס זעט זיך אויס א איינער וואס איז, ס'איז א לשון, ס'מיינט איינער וואס האט זיך אנגעשווארצט פאר תורה basically, איינער וואס האט מיט געליטן פאר תורה, so ס'איז א שבח בעצם. אמר ליה פסי אוכמי, מנא מנך תסתיים שמעתא, between די two of us וועט ארויסקומען די מסורה קלאר. ווייל איתמר נמי, אמר רבי זירא אמר רבי אסי, אמר רבה בר ירמי' אמר רב חמא בר גוריא אמר רב. אה, כ'האב געגעסן א גמ' מיט א קלעפער. איז אזוי, מ'האט צוזאמגעשטעלט די גאנצע chain, ווי אזוי אסאך מאל מ'זעט אין די גמרא אמר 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 אמר, איז ס'באהאלט זיך אסאך מאל אונטער אזא אמר א גאנצע מסורה פונקטליך ווי אזוי מ'האט אוועקגעשטעלט ווי אזוי, יו נאו, פון ווי די מימרא קומט.